E adieu a tots, aüei vos fau queu pitit messatge per vos parlar dau pinçon, perque en seguent de la poesia de Sent Iriès, de la publicacion de la poesia de Sent Iriès, que disiá que quicòm madura a le cerisèr, lo madura au robèr, e ben, i a agut quauques messatges que me disián que quò lor fasiá pensar au chant dau pinçon. E donc, ieu vau vos dire ce que me i ai auvit en Auta Viena sur lo chant dau pinçon. I a segurament d'autres biais de far chantar lo pinçon, mas qu'ei lo qu'ai auvit dins la partida oèst de la Nauta Viena, nos vam dire. Donc, chas nos, o fai entau. Ci, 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 madura cireisa! Ci, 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 madura cireisa! E n'i a qu'ajutan après, ci, ci, còpa cirièr! Ci, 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 còpa cirièr! Quand un auva quò, qu'ei vrai qu'ei pas tan luenh. E aquí per lo chant dau pinçon, anem, a un de quilhs jorns.